Hoi nō reira te iwi me whakawhiti atu tātou ināianei ki Pāpāmoa, kei reira e whanga mai ana a Awanuiārangi Black, tēnā koe e taku rangatira. Tēnā koe te manahau. E hoa, he aha ngā kōrero o te wā mō te mahi a te iwi hei kaupare atu i tēnei raru nui? Ka nui ngā mahi a ngā iwi i konei. Tuatahi rā, tuatahi ake rā he kura e mea ana, e kura takaipuni ana ki te ki te horohoroi, ki te tahi ake, tahi atu i ngā, ngā paruparu, i te ngārara hinu, tērā, tērā. Ko ngā, ō mātou rūnanga e whakakotahi ana i a rātou ki te, kua whakatūria he pokapū mō te hunga e hiahia ana ki te ako me pēhea te mahi i ngā mahi, te tuku kai rānei, ngā koha, Ngā whakaaro ki reira mō te hunga, mō ngā mea e noho mai rā i runga i te haupapa kōhatu o Mōtītī. Tērā anō hoki wētahi o ngā tarati i konei, tarati whenua, kua tuku moni mai ki roto ki ngā, ki ngā pēke hei āwhina anō hoki i ngā iwi o te takutai moana nei, ā, taea noatia te moutere o Mōtītī. Ā, i tēnei wā tonu, he hui nui i karangatia e mātou kia haramai ngā iwi o te takutai roa mai i Moehau ki Tihirau, haramai ngā rangatira o roto i ngā iwi ki te noho tahi, ki te āta whakaaro me aha, ā, me pēhea te mahi tahi, te āwhina tētahi i tētahi. Ā, ka mutu, kua karangatia hoki e mātou, e ngā iwi o Te Moana o Tauranga, he, he hui, he karakia mō te Rāhoroi, mō te hapori whānui, kaua mō ngā, mō ngai mātou anahe, mō te iwi, mō te tangata whenua, engari mō ngā tāngata katoa, ahakoa ko wai, ahakoa nō hea, e, kia haere ake ki Hopu Kiore, ki te take o Mauao, te iwa karaka a te Rāhoroi, ki reira karakia ai, kōrero ai, whakatau mauri ai, inā rā hoki ka nui ngā mea i konei kei te, kei te pukuriri tonu e ngākau hārato ana rānei ki ngā āhuatanga e pēhi nei i a mātou i tēnei wā. Kāre e kore, hoa. E harikoa ana au i kōrero koe mō te iwi whānui o Tauranga Moana i te mea, ko taku pātai e haere ake nei, kei te pai rānei te whanaungatanga atu o ngā momo rōpū āwhina ki a koutou, Koutou o te hau kāinga, kia mōhio ai koutou he aha te aha? Tino pai. Tino pai te mahi tahi. Engari, e whaka, i whakaaro ake mātou, ta te mea ko mātou tēnei te tangata whenua i konei, i te moana o Tauranga, nō reira, te tikanga, mā mātou rātou e karanga, kia haere mai te tahi i a mātou, kia tū tahi, kia kōrero tahi, kia mahi tahi. Tā te mea ko tēnei aituā kua pā ki te katoa, tēnei he aituā piere nuku nei, kua pā ki te katoa, ahakoa kāre, ehara i te mea kua pā noa mai ki a mātou, engari kua pā ki te katoa. E te rangatira e Awanui, ngā mihi nui ki a koe mō tō whakawātea mai i a koe ki a mātou o Te Karere, kia kaha rā koutou o Tauranga Moana. Kia ora rawa atu ki a koutou.